Tuni nikho ding hi pentui le kama ina sei jing u hi. Hijongle Pathen in phatthei eipeh uvin, tuni tute nikho mu thei a, mite ho jouse damna eipeh jal un, phat masan Pathen thangvah u hitin, program ho kan sim lhah masangin Bible chang sim kate. Psalm chang 1 chang 2. O Pathen, nangin i program hi Tuni date 11, May, Nute Nikho program, jingkah kaikhom, conduct ding chu hile keima kahung tan, kipatna la, houbung la number 4, O Pathen chungnungpen chu kibol ding la, kipatna dau ding nu Hoima, thuphon phat hi, koitabang a kong nom chan a ding kihong in tin, Bible sim phat, koitabang Bible sim nom kihong in tin, tuni jingkah a vahchoi la isah peh ding chu le youth te, chikit le speaker ilah peh ding houbung khat iken hin tin, kilhadohna la, houbung la, number 506, kilhadohna tao, tuni hi taona item, kilhadohna teng le hen, Bible sim ding, Sunday school chapang ho, nute taopehna, houbung khat iken hin tin, vahchoi la, nikhat hi nute houbung hin tin, thupi hile houbung khat iken pa, Vahchoi la, houbung la, 55, nei dalha jeng un Jesu phatchai, mipi achai ding houbung secretary. Hiche hi taona item thum toh ana chim ding ahi in nilhah ahi. Chuchu sun toh nilhah a ikimanchahna ding iphon lhah u chu hitin, tun hin phat ban ana chal u hitin, Bible sim phat ahi in, chai hi koitabang nu le pa henlang, chate ho hijongle, Bible chang simdoh nom jouse a dingin phat nalha u hite. Matthew bung 5 chang 6, chonphatna dama, gilkel le gangchah ho chu anunnom ahi, gilkel le amaho chu vadoh ahi, Pathen in athu atha khat eipeh kit tai. Kipa um, Bible chang simdoh teni, Pathen phatthei phatthei boh hen lang, tun phat abana machal u hitin, tua hi vahchoina, nute ho kahin kou e, vahchoina sei. Hello, hello. Pathen thangvahna dingin ngailut lungchimnu ti la kasah e. diu hin lang, chusanga hung doh thei dingin Pathen in phatthei naboh hen lang. Tua hi speaker hung hi ding hin, houbung Vatican pan aphat te ho in kilah intin, housom maicham ho. Chukit le, mite khutsih ho hin thandoh tha thei dingin kahin ti. Jingkah phai mu som masapen pen in i Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Houbung mipi teho jouse tuni Nute Nikho chibai salam kahin bol uve. Kipa umin, pentui kam le lei a nasei uva, tuni nikho a, imun ajan, ilut uva, i Pa Pathen avel vel in thangvahna kahin pe e. Kipa umin, youth te a konin, vahchoi ngaitah, kingailha uvin, ihinsah uvin. Youth te chunga kipa thu kahin phongin, amaho jouse a Pathen kahin thangvah e. Pathen henga taona chomcha in nei kate. Kakipah uve Pakai, phat teu vang vang kahung chal uve, tua jong in tua kithum thei dinga phat pha neipeh jeh uvin, namin loupi sangtah a kipana ahi. Thangvah pum a, a Pakai ding te Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kipa umin, nute program hi convention a kona chu nilhah a dinga bou program hung ahin, eiho houbung sunga nute ho jousen jong nilhah bou iman diu tam ti hi lunggel a inei uvin. Hijongle ana kikihou khom lele in, jingkah nilhah mang ute, ana kiti ahin, hijongle phat khat in le ve kit uvin, sun a toh hin, hitia chu mantha dingin ahin gong kit uvin. Hijeh chun, tuchung ithupi u hi, nangma in amaho jouse nakhohkal soh hel e. Nangin amaho nakhohkal soh hel e, ti hi convention a kona thupi hung kitahdoh chu ahin, hijongle, hichepa hi, nilhah tengle ana seikhom utin, tuni jingkah hin, nute nikho ahung kiphudohna thusim ho le Bethany kho a Pakai Jesu chunga Miriam in thao ana sun a, achungchang hi, neocha khat ana vekhom ute ti chu, deisahna kahin nei ahin. Kipa umin houbung mipite ho jousen jong, tuni ni, nute nikho ahi toh lhon a, itoh itham nauva kona, ahiloule khol le tolai ching nauva kona, hichelai mun houbung sung, ahiloule nikho te ho jabolna toh lhon a, gomchauva hung kalson uva, tuni nikho kipah thanom a iman khom thei jal un, houbung mipite ho khol le tol a kona kalson ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, amaho jouse a Pathen kahin thangvah ahi. Tuni nikho hi, nute nikho ahi toh lhon in, nute ho jouse jong akipah soh kei uvin, hichun, nute akipah toh lhon a hi, pate ho hi, chule nute ho jouse jong ikipapi uva, tuni nikho hi phatecha a iman diuvin jong deisahna kahin sei intin. Tuni nikho, nute nikho ahung kiphudohna thil khat hi aum tengle abul ale, ahiloule ajeh um soh kei ti pa hi imu uvin ahi. Hitoh kilhon in nute nikho hi ipi jeh a hung um a, ahiloule hoiya kona hung um a, ipi jeh a nute nikho hung kimang ham ti hi abul neokhat ana vekhom utin, ahin phutdoh hi ahile Anna Jarvis kiti nu a kona hi hung kiphutdoh ahin, apenna hi, apen nikho hile, Anna Jarvis kiti nu pen nikho hi, May tarik 1, 1864 a peng ahin, apenna gam hile, USA gam a, kimkhat in West Virginia tin, kimkhat in Philadelphia tin ahi. Amin an vang hi thakhat ahi vang chu kahepon, hijeh chun amanu penna hi USA ahi ti chu iseidoh nom u ahin, anu min hi Ann Maria Reeves Jarvis akiti in ahi. Hiti chun short form a Maria Jarvis tong akitin ahi. Isei doh nom u chu, ahin phutdoh hi Anna Jarvis ahin, Anna Jarvis in anu Maria Jarvis a kona hi nute nikho hi ahin phutdoh ahi ti chu isei doh nom uvin ahi. Anna Jarvis, apa min hile Granville Jarvis ahin ahi. Apa hi 1902 a hin ana thi in, anu hi 1905 a ana thi ahi ti chu imu uvin ahi. Amani thi kikah hi kum 3 veuh in akilan ahi. Anu hin apa thi nung hin, apa 1902 a athi nung hin meithai hinkho ahin mang e ti chu athusim a kon in imudoh uvin ahi. Anu Maria Jarvis hi meithai ahi toh lhon hin social activist, social worker khat ahin, hiti chun Sunday school oja jong hiti chun pan ahin la in, hiti chun gamsung ahilouleh lhangsung ahilouleh achenna kho, hitia chu ngailu ahilouleh, hitile nute nikho hi nikho khat kilah a kimang thei ding ham ti hi Maria Jarvis hin laiya atup adoi pipen khat chu ana hin ahi. Hichun Maria Jarvis hin cha 11 ana nei jin, cha 11 anei nalah a hin, ahi tuni nikho hin toh Anna Jarvis hi apo channa, achate 11 a dinga apo channa ahi ti hi imu uvin ahi. Anu lungtup hi, chu asei ma bang uva, social worker khat, ahilouleh social activist mi khat ahi toh lhon hin, nute nikho hitile akimang thei dem ti hi ahin laiya, anu pa hi asuhbulhit talou phat a hi, achanu Anna Jarvis hin anu lungtup hi ana he, itile kamolso dem ti hi, ama in jong nasatah a ahin chepi khat le lungtup a ahin nei jing khat ahi toh lhon hin, anu thi kal, anu thi kum second death anniversary nikho a hi, achanu Anna Jarvis hin, hitia government henga hi petition ana set a, hitia government te koma hi, hiche nute nikho kiman theina dinga hi lekha ana set ti hi imu uvin ahi. Hiche second death anniversary anu thi kal kum ni nikho a hi petition ana set hi, government koma ana set ahi, ana set ahi 1914 kum ana hi in, hiche a USA President ana hi hi Woodrow Wilson akiti na hi. Ama hi USA President 20 channa President ahi in, hiti chun hiche petition asei hi White House, USA gam a dinga thuloikhomna lenpen, ahilouleh committee lenpen White House sunga hin ahung lut in, hiti chun petition hi Woodrow Wilson in jong ahin ven ahile pha asa in, hiti chun May tarik 2 Sunday, hiche nikho hi, hiche USA government in jong nute nikho a dingin hin phondohna ahin nei tauvin ahi. Hiti chun Anna Jarvis in nute nikho ahin phudoh vangin, ivet na hile, athusim khu ivet na hile, Anna Jarvis vang hin nu title vang hin ana chang tapon, hiti chun nungah hinkho aman sungin hin ahinkho ana bei ati chu athusim a kon in mudoh thei in aumin ahi. Hichu vannoi leiset a nute nikho ahung kiphudoh dan, ahilouleh ahung kiphudohna thusim, family, hichu imu uvin ahi. Iseidoh ma bang uvin, hiche Maria Jarvis, hiche nu chu iseidoh ma bang uva social worker khat ahi toh lhon a hi, World War II lai a lang hi ama hin chamna umna dinga hi, alung athisan thal ngam ahi tia chu chamna umna dinga hi pan nasatah la ahi ti hi athusim a imu uvin ahi. Hichun, hichu vannoi leiset a nute nikho hung kiphudoh dan background chu neokhat in seidoh uvintin. 1914 kum a May tarik 2 nute nikho a dinga phondohna ana um vangin hin, India gam a hin, ichennau India gam sunga hin, nute nikho manna dinga hin, 1960 kum a hi manpat dinga, ahilouleh nute nikho hi observe bol dinga hi, India government in 1960 kum a hi ahin puitho kit in ti pa chu imu uvin ahi. USA gam a chu 1914 a hung kikhong a, India gam a hile 1960 kum a hung kikhong doh ti chu imu uvin ahi. Hiti chun tahsa le lhagao a khantou machalna inei na diuva, Kuki Baptist Convention in nute nikho manna dinga thuphon ahin neina hi ahile, 1958 kum a hi nute nikho phatecha manna dinga hin gong a, Kuki Baptist Convention hin igot u chu ahile, 1958 kum a hi ihin phondoh kit u ti chu imu uvin ahi. Kuki Baptist Convention hi 1956 a kiphutdoh hi, nute nikho manpatna dinga ihin seidoh nau, ihin phondoh nau hile, 1958 kum a hung kiphongdoh ti chu step by step a chu ihin seidoh hintin. Nute nikho hi tarik ni government a kona hijongle, ikiloikhom nau Kuki Baptist Convention in hitia Sunday nikho a lamchang pa hi ahin vet a, tuni tarik 11 hi hitia chu ahin phon a, alamchang a hile tarik ni Sunday kho kitoh kha a, alamchang a hile hitia chu nikho chat a pa hi ahin gun ji uva, alamchang louva hile hitia chu mark akinaipi pa hi ahin gun ji u ahi ti chu chomlam tah a iseidoh nom u ahin, hichu nute nikho background neokhat ihin seinau hichu hintin, isei ma bang uvin Bible chang in khat na simkhom u tin, Mark bung 14 chang 8 ena pa chu hin sim kate. Mark bung 14 chang 8, amanu hin abol thei chan abol ahi. Athu isimdoh Pathen in eiho jouse a dingin hatah in phatthei boh kit tauhen. Kipa umin, hiche lai Bible chang a chun imu uvin, amanu hin abol thei chan abol ahi, ti chu imu uvin ahi. Hichun tuni nikho in houbung mipite ho jouse, ahilouleh nute hon tuni nikho iman u hi amin meimei a mang louva, hitia chu kikhelna step lah bena inei diuvin, ngailut umtah nute, chule houbung mipite jouse tepna kahin nei jin ahi. Tunia nikho iman ho hi amin meimei a mang louva, kalvi semna joh a iman diuvin, Pakai min tepna kahin nei uvin ahi. Ipi nikho hijongle, nikho iman ho, events calendar a hijongle, hitia chu nikho iman ho jouse hi kigeldohna, ahilouleh kisemthahna, ahilouleh ithilbol ahoilouna kona ithil le aphalam tia pan kalah thei ding ham ti pa ho hi kigel louva, nikho ho hi amin meimei a mang louva, hitia chu kikhelna iman diuvin jong deisahna thu kahin phong in ahi. Easter Sunday tam, Palm Sunday tam in jong kasei tan, Pakai Jesu hapta kal sunga akimanchahna chu kana sei tan, hiche Mariam in Pakai Jesu chunga thao tui, thao mantam tah asunlhahna hi thu hi kana minphah tan, hiche nikho chu Wednesday nikho ahi ti chu kana sei tan ahi na. Hiche nikho hi Pakai Jesu le aseijuite ho Jerusalem le Bethany alhah kah u, ahilouleh hitia chu Bethany vel lah, ahilouleh Jerusalem vel lah kivei den uva, hitia chu hiche kah lah a hin kho man kah lah uva, Simon miphahpa in a ankong aum pet uva, hitia chu Mariam in Pakai Jesu chunga thao namtui asunlhahna thu chu imu uvin ahi. Hichun hiche nikho Bethany khoa Pakai Jesu in thao namtui, Mariam in Pakai Jesu chunga thao namtui sunlhah hi ivet na hile, tulai a dinga chu, hiche lai Bible a chu ivet na hile, nard thao akiti in ahi. Hijongle tulai thao a dinga sei dinga chu ivet na hile, spinach oil hi dan ahi. Hichun hiche thao namtui hi aman hi ivet na hile, ahethem ho seidan a hi makhai 300 man ahi ti hi ahethem hon asei uvin ahi. Makhai 300 man hi Miriam in Pakai Jesu chunga khatvei suna asun ahi ti chu imu uvin ahi. Hiche nikho phat laiya chu, nikho tha hi paisa 50 hi akilom in ahi. Hia chu paisa ni chu cheng khat hung hi ding ahin, hia chu chulai phat a, nikho tha chu paisa 50 ahi ti chu, ahethem hon asei uvin. Achuti ahile, makhai 300 man ahile, nikho tha 300 man tina chu na. Hia chu, aman Miriam in Pakai Jesu Christa chunga thaonamtui khatvei suna asun phat hi, nikho tha 300 man. Tulai a dingin hisap leu hen, nikho tha hi hangpeh a, 400, 500 hisap leu hen, chunglang peh gei tai na. Hichun, Pakai Jesu chunga Miriam in thaonamtui asun lhah lai in hin, aseijui ho, ahilou, seijui ho, aphun uvin ahi. Alunghang loi aumin, hitichun ahoimo loi aum uvin, hitichun, nasatah a lunghang loi aume ti chu Bible a chu imu uvin ahi. Ahinla, Pakai Jesu in amaho chu aphoh in, ahilou le ahilthem in. Ibola amanu chu natijat sah u ham? Amanu hin abol thei chan abol ahi, ati. Hichun tunin houbung mipite ho le nute ho jousen jong lungvai gel diu chu, Miriam in hitia chu Pakai Jesu chunga thaonamtui sun lhah hi icha lou hela, hitia chu abol thei chan Pakai Jesu a dinga abol ahi, ti chu imu toh lhon ahi. Eiho jousen jong Pakai Jesu Christa a dinga hi ipi ibol thei uvem, nei le gou ipi nei uvem, ahilou le ipi ham ibol thei u. Bol theina tamchi inei diu katahsan in, hiche lampi a dinga chu ibol thei chan u, pat ilah thei chan uva hi, pat ilah uva ibol diuvin, ngailut umtah houbung mipite le nute ho jousen kihouna kahin nei jin ahi. Aseijui ho phun uvin hitichun, hiche va mo an sun lhah sangin, kijoh hang nang, mi vaicha genthei ho kipe le phachom jo ding ti hi, seijui ho kamchang chu ahi ne. Le lam khat a chu sei ahile ahi nai. Chea mo sun lhah sanga chu joh a paisa tamtah kikhoh thei hi. Hijongle, amanu hin abol thei pen, Pakai Jesu Christa a dinga abol thei pen, ahilou le anei agou, ahilou le ama dinga ahina pumpi apeh lhah na vetsahna imu uvin ahi. Hichun tuni hin, eiho jousen jong hitia chu, min kum khat alo, ahilou le kum khat anikho tha, ahilou le aneisun, hitia chu, Pakai Jesu Christa apeh jing ahile, tuni eiho jousen ilungvai gel diu chu, nikhat nikho tha beh, ahilou le hapta nikho tha beh, lhakhat lo beh, ahilou le kum khat, ahilou le ipi ham kathei poi. Eima ikiti le kham kham uva, ibol thei pen uva hitia chu, Pakai Jesu a dinga ibol uva ahile, ahilou le insa in ham, ahilou le ihoubung sung, ahilou le i-u inao chunga ibol uva ahile, iti ding ham. Na, hitia chu pan ilah teng ule, kingailutna jong hung um intin, ahilou le i Pathen hounauva jong, hitia chu machalna, ahilou le, Pakai Jesu Christa chunga hi ibol uva ahile, ama jong eiho chunga hung lunglhai jin tin, hitia chu phattheina chamkim ichan diu ahi ti chu imu uvin ahi. Hichun tunin ngailut umtah houbung mipite ho jousen le nute ho jousen tuni jingkah ilungvai gel diu chu, amanu hin abol thei chan abol ahi ti pa hi tuni jingkah ilungvai gel uva. Pakai a dinga, ahilou le houbung a dinga, ka insung a dinga kabol thei ipi ham, na kathip ngai ipi ham, ahilou le ipi ham kabol thei ti pa hi ilungvai gel uva. Hiche dinga chu kigotna inei diuvin, tipna kahin nei uvin ahi. Mi tamtah in neisa, anei sasa a, thilpha bol nom lou. Ahilou le, a insunga jong hetna sasa a, thilpha bol nom lou. Ahilou le, ahetna podoh nom lou. Abol theina podoh nom lou. Minu, mipa tamtah imu uvin ahi. Hiti ho hi vet lai le, mi vangse ihi diu ahi. Hichun tuni hin, ibol thei, i talent, ithepna lam pang panga hi, ihou lai u Pathen hi ipudah uva, ichoisang uva, ithemna lam pang panga hi, ihetna lam pang panga hi, insunga apply ibol uva, houbung sunga apply ibol uva, Pakai Jesu Christa dinga hi apply ibol uva le, eiho jouse toh khantoh machalna inei ding u ahi ti chu imu uvin ahi. Hia chu Pakai Jesu Christa lasa seina chu ipi ham tile, tunia amanu thilpha bol hi eitia kisei jing ding ahi, ati ne. Hia chu tunia eiho jousen jong hitobang thilpha ibol uva, inei chun uva, Pathen ihou uva, ihet chun uva, Pathen ihou uva le, tuna thusim u hi, hiche laiya, Mera Pakai Jesu Christa chunga thao namtui, thao mantam tah asun lhah banga hi, thusim u kisei jing ding ahi, ti chu isei doh nom uvin ahi. Hichun tunin houbung mipite ho jousen hin, i Pathen hounauva hin, ikim chip chip uvin. Hiche hin imalam hinkho hi nasatah a block bol ahi. Janhei tah a, hitia chu inei chun uva Pathen ihou uva, ihetna chun uva Pathen ihou teng ule, hung kijanhei intin, hitia chu ithilpha bolna jouse hitia chu het hung ding ahi. Hia chu tunia ipi bola ikhantou thei lou ham, tia hin kavet vet na hile, soma khat ipeh nauva jong hin, nasatah in hichun block eibol uvin. Ipi jeh ham tile, min kasum nei hente tia hi, soma khat hi adihtah a kipe ngam lou hi. Ahina bang tah a kipe thei lou hi. Soma khat ipehna chu min, kahoubung mite hon, kasum nei hente, kapai nei hente, tia hi, soma khat ahina bang tah a pe lou, i society sung uva, i houbung sung uva, mi tamtah aumin ahi. Hichun inchen kitolmona, vangsetna tamtah joh eilhunkhum joh u ahi. Hia chu Pathen ihounauva hi, janhei tah a, inei chun uva, ihetna chun uva, ithemna chun uva, ihou uva, ikipeh diuvin, ngailut umtah a houbung mipite ho le mute ho jouse tepna kahin nei uvin ahi. Hia chu tunia, amanu hin abol thei chan abol banga tunia, nang le kei in jong ibol thei ipi ham ti hi ithah gel uva, Pathen in mi jouse hi mo hina hing dinga eisem u ahipon, talent khat nei cheh a, hetna sina themna khat nei cheh a eisem u pon hana hi, hiche i talent u le ihetna sina themna cheh uva hi, Pathen ihou diuva, ihou diuvin, houbung mite jouse tepna kahin nei uvin ahi. Tuni jingkah hin, nute nikho hung kiphudohna background thusim chomcha in seinau le, Bethany khoa Mera min Pakai Jesu chunga thao namtui asun lhahna thu chomcha kihoulimnau chan chu hintin, sun lam ahi, nilhah lam teng jong le hitia chu topic chom chom a kihoulim diu ahin, tuni jingkah Pathen thua chomcha ikihilnau, ikitilkhounau chan chu hintin, deisah val jeh a seikhel ama le ngaidam utin, iseikhel ama le Pathen in eiho jouse a dingin phatthei boh tahen, kakipah e. Amen. Houbung Deacon pan Pathen thu ngaitah in seipeh uvin, ama Pathen tamtah in phatthei boh in, sun phat nilhah phat jong Pathen phatthei boh in ti chu. Kilhadohna dingin la, houbung la 509. Tin taona item, tua hi taona item li chan ana che diu ahi. Li chan kati le hita chu kikhenna hi itao uva ahile, houbung Deacon pan taochahna anei a le hiche chu hi hi. Taona item hi convention langa pat in hin sagi chan ahin diu ahi. Hiche hi jingkah phat a hi li chan eina che uva, nilhah le conduct pan ahin mopoh ahile, thum chan chu che kit ahi. Taona item simdohna hi nei nge, Pathen na ngai uvin. Taona item khatna, Pathen in numeite asem a, jinei thei a um minu ho jal a Pathen thangvah ding. Anina a, minu ten ahinkho uva Pathen amasapen a akoi theina dia tao ding. Ajeh chu Pathen ahinkho a amasapen a koi lou numei minu tamtah jeh a, Ahinglai naochaga tam ahi. Athumna a, minu jinei ho jouse, alhunna insunga tahsa le lhagao a phatchom, Pathen le alhunna insunga dia kipana ahi theina ding. Alina, minu khat hi a, aji acha heimil a, jinei ahi lam jong hephalou a, Pathen deilou a hinkho mang ho lhagao a kikhelna ding. Ichan dia hin Chule houbung Catechist Council hin mo ko intin, itao ko lou jongle, ama asi pha ke han kan chu, intin, ama tao chena hin, la mo gai la Pathen jana mo chan ding sa ke. Houbung la 506, Pakai a dia thilpha bol numeinu.